Aijjar video gán or mazé duwá bái, uggúa asé gal karati, uggúa asé háñsa háñsa karati. Uggúa gal karati dehódde ibá, ar uggúa asé háñsa háñsa karati. Buzóddo né? Gal karati ki goijjé, háñsa háñsa karati ki goijjé. Aijja de asé hoddin age onora bekkín deikkó. 6000 thíkka zuta ín hoçé giyói yián báfiyum, ar de asé ze bái bái de asé duniyar modé koumor muúntu nuaiyéne asé, koumor muúntu lak lak, mane házar házar koumoré de asé modot gorér. E duwá báile kissú discussion goijjum, onora de asé fúrante foijjonto saiba, incállah thani no saiba. Thani saile free no faiba, moza no faiba. Fúrante foijjonto saile duniyar hálot, duniyar hálot buzí fariba, demakot gola fariba. Hotá buijjó né? Toi fúra ere añára thani thani no saiyum. Fresh gorí demak diba fere saiyum, onora hámaká honó ekkán buzí fariba. 6000 thíkka gal karati mastor, ar de asé añárar bái ibá. Macállah, jazakallah. Tóile start gorí video, deri no gorí video start. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí zedekín niki añár Ruáingga baf báin asó, onorálla ki gorí fari aññí? Hás gorí aijja kissú video loi aiccí aññí. Video gín báfile kissú tarif goríba de asé, ar kissú de asé ocánti faiba de asé. Héndilla kissú ham añárar zator bútore soler de híanolla buli bicí ocánti gorí ané onorár muúntu aññí video gín loi házir óiyi. Te ebong aññí de onorár bái Nur Kamal, Insaniyot TV channel or torfóttun onorá bekkúnore cúkuriya. Insaniyot TV channel subscribe di raikkó de báiyaindóre beca beci cúkuriya gorí de, onorá fottík báiyattún insaniyot asé de híanolla. Tóile báiyain, hotá hoitám saidde hás gorí, ehónor wokto ibá loi ane, añárar ham loi, añárar zator solasol loi bicí bicí bec kom ói zargói toó. Meérbani gorí faille aññí ze báiyainor nam hoiyúm, ze báiyainor daháiyum, ehón onorár muúntu e báiyainore onorá siní loiba, ar báiyain híinore onorá buz diba, ebong aijja de asé, wokto ibá loi de asé, endilla ham ókkol gorón gán bála no de yían, onorá de asé, incállah, añár fúañti táki ane sáat di, bekkúnor fúañti bái híinore buzái diyó de kile, incállah, báiyain híin buzonot aibó. Toi acá gorí de onorá bekkúne sáat diba de noni. Hámaká diba, incállah. Toi hon hon báiyain, ine ki gorédde, ine ki gorédde, inor zoriya ki luksan aiyédde, inor zoriya ki faida foóñsedde, héndilla kissú báiyain daháiyum diya. Play Store or modde uggúa bái daháiyi, faida zadde héndilla, nizor koumolla faida gorí dibou de, nizor koumolla faida bana faribou de, nizor koumolla, nizor koumore age loi zai faribou de, héndilla uggúa bái de asé, onorár muúntu daháiyum. Yar fore nizor koumore nizor tokkat félabou de, nizor koum de asé óre zai no faribou de, nizor koum de asé beizzot bonibou de, héndilla uggúa bái daháiyi. Tóile Play Store or modde ó báiba dahá, ze báibar zoriya de asé añára koum cánti faiyum, buz faiyum, ebong cíki faijjum, ebong de asé kissú de asé añárar koum basi faribou ba héndilla faribou de, héndilla báibare aññí Play Store daháir onoráre. Só onorá, e báiba hás gorí de asé, uggúa honó lidar ó noó yá. Deikkó no onorá. E báiba uggúa sádaron uggúa, eé? One zendilla, aññí héndilla. One zendilla foicá hamar, aññí héndilla foicá hamar. Dak gorí, noóile duan gorí, noóile de asé mistiri ham gorí, foicá hamar. Ebong onottú tura asé, ibá onottú no beci asé de ibá, ibáre Allaye diyé, mon buzí don de. Te e bái ibá aijja Malaysiar modde bout dinor maa boinoré tuwai, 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 tuwai. Góror duare duare zai zai asé, buna ókkol gola di gola di aññí zargói ki nuaiyér, aññí dekí dé no, onorá dekór, becót dekór. Náki no dekór? Dekór. Híin otoso íbar personality añáttu górot dóddo, aññí héndilla hóbor faiyí, macállah. Íbar dhakor maincé añáre personally zuab diyé, aññí ehón íbar loi contact no gorí, ebong contact asé yó, híbattún aññí zodi héndilla mocuwara saidde dekíle, híbar gín híbaye bála hóbou de yían zani, ar kissú maincóttun aññí de asé fusár gorí saiyí, ebong no, manúic íba héndilla de bicí dil dhoóñr ola, ebong manúic íba héndilla koumolla bicí bodda bodda thiañ ókkol hóssa goijjé de, hér bútore asé, macállah. Jazakallah. Hondilla kúci de aigil goi. Uggúa mazur báiye dil kúliyaré dua goijjé bái híballai. Allah, añárar koum endilla kissú báinor zuriyat asé, faida fadde yían lak lak cúkuriya buli hoine aññí dua goijjí. Dua hín onorá bekkúnottú gorón sa ki na? Gorón sa, onorá dua goríba buli acá gorír, ze báiba onorá daháir, e báiba soóya. Inde asé Al Rasta fukir kinamot eriya. Toi bái ibár nam ki nam, híyan tó nohoilam. Bái ibár nam Muhammod Nur, bái ibá táke de Malaysiar modé. Malaysiar modé becá beci modot ókkol goijjé añárar Rohingya koumoré. Bái ibáye beci beci modot ókkol gorér, goijjé ebong gorát tákibo. Alhamdulillah, ibáttu nohomibo. Ibá ekká 1 tiañ der, híbaré Allah taalaye Allaré óhi der 10 tiañ. Homibo né? Nohomibo. Zeto de, eto aiyé de báin. Sibi dóri boi táikko, afsús, sibi dóri boi táikko de dekíle dhoóñr ekkán biyaram Allaye dháli di, onde sibi dóri ze sisín de asé, lussán gorí félaibo. Hétolla kessú kessú sisottún onorár tiañ foicá, onorár don sombottir bútottún kessú kessú tiañ neelai aní gorí foré baçat táko. Onno eggúa onorár sis baríbo, borkot óibo. Tóile añára bekkúnottún zodi eggúa Rohingya así, aññí nofaiyá na, añár eggúa Rohingya báiye, añár eggúa Rohingya bóine fattó, yían mazé ziín asé híine borabor no né? Añárattú nodor, añáttu cúkuriya gorá forer. Héen né? No. Aññí nofair ki óiye? Añár eggúa Rohingya zate far, añár eggúa Rohingya bóine far, añár eggúa Rohingya báiye far. Hétolla bóli añáttu cúkuriya gorán forer, hétolla bóli añáttu dua gorán forer. Allah, cúkuriya, beci beci cúkuriya. Añárar eggúa Rohingya sádharon bái, honó lidarcip ó no, tarfore de asé, endilla koumoré góre góre zai zai ene de asé, endilla modot ókkol loi dedde. Yíanor modde Allah becá beci dua gorí, bái ibáre Allah hédayot de, rahámot de, bái ibáre Allah bolke aró foicá fori barái de, aró montún de asé nizor zatoré saái fare fai. Íbattún aró otoso bec bec hái level wala, tuañgor wala asé ki nái? Asé. Híine honódin goródde dehór né? Nodehór. Hétolla cúkuriya gorán foredde ri bekuf ókkol. Hotá buijjó né? Cúkuriya kiyólla gorán foredde? Ediggín tiañ foicá táki baziyo nogorér. Ebong e bái ibá de asé aijja hái faijjum hontú, loi faijjum hontú, híyan báfedde fore. Agottú ziín asé híin dháli di feli koumoré koum basangom foros óde. Hoódde ar ki hoódde? Koum basangom foros óbe ain. Héen na aijja koumoré yó garit dháli diye ebong nize yó de asé garit ham gorér. Ibáre hoóde garit wala morot. Dehódde ibá. Cúkuriya tuáñre, tuáñre salam. Tuáñre fuli Rohingya salam goríbo incállah, incállah. Tóile tók bái ibá ek kinara tók, cúkuriya bái ibáre bekkúne salam gorí, añára bekkúne cúkuriya goijjí, macállah. Ar kessú bái ain. Ar kessú bái ain. Aijja onora yar hoddin age zibá niki ya Amerikar razai nosolibó ya, dehódde ibáre ya. E bái ibáye de asé, onorar bekkúnor montún e bái ibár uggúa video viral ódde monot asé né? Zuta hodún lena de asé, 6000 tikka zuta ya, dam di faribá na tuáñra ya, eé? Endilla hoilde añí video deháir, onorar video soya. Ki ma, yián ene tui kotol goijjós de Rohingyare? Yián no ni? Zuta to beci mohonga din ne, há? Zuta beci mohonga morin. Zuta beci mohonga, zuta bera no dim, tore zuta no dim. Tore zuta no dim. Bor beci mohonga zuta hín. Beci mohonga zuta, riyal óile 5000 tiya riyal. E aijja video viral goijjé de bái ibá hoçé yián tuaibálla, onorar bekkúnor dúfañti añára aiyéne bái ibáre aijja hoçé de yián tuai saiyum. Farim de no né? Tuaile faiyum né? No faiyum, lukai zagói nin. Zaha borabor aibó de. Sai hon bái ói faiba. Añí onorare tuai diyum, onora asé tuaiba buli acá gorir. Te e bái ibá 6000 tiya riyal tiya finné de uggúa bái. Aijja bái ibár cúdu zuta gín no finnile, e mori zaibo né? No moribo. Aijja ibá 6000 tiya riyal tiya indusé goribore dháli de dóti kile, hodún gorib basibo. Te iín ki insán né ki? Biccác gorá zar, Amerika zehón asé 6000 tikka loi fare. Eé? Te asé de nuni gal mari faijjé de. Te aijja hín hoçé giyói. Ita to maze maze cukkurbare ba beci bare hafte mote mote añára koumor hókkor bái, tuáñra eén goijjó né, eén goró né, eén eén hoó diya. Hín hoçé giyói ká? Te hétolla ibáre tuai só tuáñra bekkúne, añí to tuai no fari, añí beci tuai sair. Ekkuwar hoçé luki giyói. Te hétolla hoóidde tuáñra zediggín asó, bái, iín bekkúne ibáre tuai saine, ibár zutar thegín loi fela faro né soya. Ar ekka ekka añáráttu báfa no foribó koumolla. Sirif ibá zutar thiañ loi ene Kutufalong ma dhali doiya. Bout thiañ boni zaibo, bout din hái faribo koum. Onoráttu sinta gorá no foribo. Cúdu 6000 thíkka zutar. Hé? Aijja ibá hoçé gil goi? Hé? Aijja zibá niki októr okto mane ki héndilla hámai kula basai ene, aijja híba ki gorér? Só onora. Ar zibá niki 6000 thíkka, 8000 thíkka riyal thiañ zuta finedde tuáñra dam di faribá né? En hoiyé de bái ibá hoçé giyé? Hétolla hoóidde mor báiyain, ó báiyain, koumoré hínsa nogoijjó. Ze morotfuaye gorí dahár tuáñráre, ibár mukóttu honódin hínsa fúinno né? Hé? Aijja zibáye nofaribá ibá koumoré hondilla hínsa hékaret ókkol goijjé. Aijja ibá ekkán thíkka aij foijjonto tuáñra deikkó né, omuk zagar modé duwá thiañ moot goijjé kiyá né? Híye bóle aiyéne maze maze hókkor abas buli hoiyéne dhek mare. Gom no báiyain, yián báfi bade nize koumoré faida foóñsai nofarile luksán ókkol foóñsaitam. Aññí zodi ekkán bála ham gorí nofari, bura ham goittám. Ó báiyain, bura ham nogoijjó, sób somoi saibá de bála ham gán goríbolla. Hotá buijjó né báiyain? Sób somoi niyot rakíba de aññí bura ham nogoijjúm, ekkán bála ham goijjúm. Aññí dase bura ham gorí nofarir, bála ham uggúa goittám. Na bóle aññí bura ham gorí nofarir, bála ham uggúa goittám, bála ham gorí nofarir, ar uggúa insanoré bura ká goittám. Híndilla bura nogoijjó báiyain. Hétolla buli hoó zadde, burai aijja goríba, hailla mori zailé goi. Burai zuab hénnan ki, keéngorí diba? Dibar kómota asé né? Nái. Hétolla hoóidde mor báiyain, yá buzí faijjó buli acá gorír. Hás gorí, héndilla gorí fottí uggúa báiyainnoré buz di, ar añár bái zibáye niki modot gorér, héndilla hár uggúa báiyainne modotgar boniyéne nizor koumoré nize modot ókkol goríba buli acá mot gorír. Hás gorí aññí así onorár fúañti, añára dase ar modot loiya noboniyum, modot doiya boni. Ebar modot doiya boni, bicí modot loiyí añára. Bicí modot loiyí, hé? Ar dase añára modot loiya noboni, ar yá dase modot doiya boni. Fariyum né báiyain? Incálla fariyum. Aññí goijjúm incálla, onorá fúañti añár fúañti tákiba. Hár uggúa báiyain añára, añárar maa boin ziín hái nofarer, dháli dim de incálla. Sinta gorá noforibó añárattún. Allaye añáráre diyé, no? Tóile cúkuriya, jazakallah, aijja ettín eddúr, golti óile maf gorí diba, bála lagilé like gorí diba, video gán share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.